السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Penjelasan takbiratul ihram. Ini takbiratul ihram. Ini ngarannya idafatus sabab lil musabbab. Sebab, maidafatakan sebab kepada musabbab. Takbiratul ihram ngarannya. Artinya sebab takbir, lalu ada hukum haram. Nah, kaya itu tuh. Idafatus sabab lil musabbab. Takbiratul ihram yaitu mengata Allahu Akbar. Ucapan Allahu Akbarnya tuh nah ngarannya takbiratul ihram. Lain nang mengangkat tangannya tuh lain. Nang kata-kata Allahu Akbar itu nah, itu takbiratul ihram ngarannya. Semalam sudah kalo lah, ujar di dalam kitab Abdul Karim Hasyiah Matari Ad-Dimyati, kenapa gerang disebut takbiratul ihram? Itu summiyat bidzalika li'annahu yahrumu biha 'alal musalli ma kana halalan lahu qablaha min mufsidatis shalah ka aklin wa syurbin wa kalamin wa nahwi dzalika. Disebut dengan takbiratul ihram karena bahwasanya manakala seseorang mengucap takbir Allahu Akbar yang pertama, itu yahrumu biha 'alal musalli ma kana halalan lahu qablaha. Maka jadi haramlah dengan sebab takbir nang Allahu Akbar tadi. Apa nang haram? Haram kepada orang nang sembahyang, ma kana halalan lahu qablaha. Nang asalnya sebelum inya mengucap takbir halal. Artinya boleh digawi. Contohnya ka aklin, wa syurbin, wa kalamin. Kan sebelum kita betakbir, kita makan boleh. Alah, sebelum kita betakbir, minum boleh. Sebelum kita betakbir, bepapandiran boleh. Masuk di dalam takbiratul ihram, maka makan jadi haram hukumnya. Selama pelaksanaan sembahyang. Karena sembahyang secara lugat doa, dan secara syara aqwalun wa af'alun. Apalagi aqwalun wa af'alun mukhtassatun muftatahun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim. Sembahyang itu aqwalun, gawian secara ucapan, ucapan ataupun bacaan, wa af'alun, gawian secara gerak ataupun diam, nang mukhtassatun, nang khusus. Arti khusus tadi, bacaannya ditentuakan, gawiannya ditentuakan. Nang muftatahatun bitakbir, nang dimulai startnya manakala kita mengangkat takbir, wa mukhtatamatun bitaslim, dan finishnya, akhirnya ketika kita mengucap salam. Nah, manakala kita sudah mengucap takbir, sesuatu nang sebelumnya halal, artinya boleh, manakala sudah diucapkan takbir, jadi haram hukumnya selama pelaksanaan sembahyang. Bapandir kada boleh lagi kecuali bacaan-bacaan nang terkhusus di dalam sembahyang. Makan kada boleh lagi, hatta semalam tu lah makan sebiji nasi amdan, bila amdan batal. Bila kada sengaja, bila sengaja batal, bila kada sengaja maka sunnah semalam sujud sahwi. Sudah lah. Sudah di mantuang lah, di mantuang tah. Sudah sujud sahwi kena hukumnya. Bilanya nang sesuatu nang apabila kita kerjakan sengaja batal, apabila kada sengaja maka disunahkan sujud sahwi, di antaranya semalam seperti makan. Makan nang sedikit. Amun nang bepipiring makan lah. Kira-kira ada lagu rahet. Urang sembahyang kada ingat makan sapiring. Amun puasa bisa lah, puasa bisa. Amun sembahyang tu paling nang sebiji-biji nang tatinggal di apa, nang tasulapit di gigi ya lah. Amun bepipiring ini Kada ingat bisa kelaparan ini. Dan makruh hukumnya orang nang lapar, kita ni lapar, lapar banar. Makruh hukumnya sembahyang. Parahatan lapar lah, makruh sembahyang. Makan dahulu. Bismillah. Jangan dikerasi sembahyang. Karena itu apa? Menghilangkan kekhusyuan. Sama tuh, parut sakit banar, handak bakamih, handak bahira, dikarasi. Mun sambahyang surangan, kawa bacapat, ya lah. Amun bajamaah, takana imamnya, ih, nanggalai. Surahnya surah Subuh sajadah pulang lah. Bah, subuh Jumat. Ganangan imam ruku, sujud sajadah tadi sujud. Bah, jar, pacang capat nih, artinya kada barukuan. Ih, tidak kadada ya lah, pacang capat tuntung nih. Sakalinya bangun pulang. Maka parut sakit banar. Masam muha. Habang. Tapaluh dingin. Nah, makruh hukumnya, makruh. Itu takbiratul ihram adalah mengata Allahu Akbar. Nah, kenapa di dalam takbir itu mengata Allahu Akbar? Kan ada hikmahnya lah, di antaranya banyak hikmah-hikmahnya. Di antaranya kata ulama, hikmah daripada mengata takbir Allahu Akbar dan disunahkan mengangkat dua tangan, diangkat, disunahkanlah mengangkat dua tangan. Kata manakala takbir lah. Kan ada kalo wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Imam Ali karramallahu wajhah, ujar Nabi, "Ya Ali, idza kabbarta lis-shalah, fafarrij asabi'aka." Wahai Ali, apabila engkau bertakbir melaksanakan sembahyang, maka fafarrij asabi'aka, maka renggangakan jari-jari engkau. Jangan terlalu renggang. Al-Imamul Ghazali rahimahullah mengatakan, artinya renggang banar jangan, ujar sidin, rapat banar jangan. Sebagaimana tangan kita biasa, kaya ini kalo biasalah. Jarang kalo nang kaya ini. Jarang nang kaya ini. Artinya tangan waktu kita biasa. Fafarrij, ujar Nabi, asabi'aka. Renggangakan tangan ikam. Warfa' yadaika hadzwa mankibaika, dan angkat kedua tangan engkau berpintangan dua bahu. Mangkat tangan nih, pintangan dua bahu. Kata ulama, di antaranya sebagian ulama mengatakan ibu jari kita memintangi lawan lelemakan telinga, ujung-ujung jari memintangi lawan bagian atas telinga. Lah, memintangi, lah memintangi. Nah, kada usah digawil. Nah, amunnya digawil mungkin ada dalilnya jua orang. Cuma di dalam sini ujar wasiat Nabi kepada Imam Ali karramallahu wajhah, "Warfa' yadaika hadzwa mankibaika." Angkat kedua tangan engkau memintangi dua bahu. Tangan menghadap ke kiblat. Kaya ini lah. Kada nang kaya ini tah. Ini baadu kesaktian. Kalau kaya ini baadu kesaktian nah. Ngolah. Jadi nang sunnah tuh kada kaya ini. Nah, hadapakan ke kiblat. Hadapakan ke kiblat. Oh, curlah. Buhan Dragon Ball gini. Wa idza kabbarta fada' yaminaka ala shimalika. Maka apabila ujar engkau sudah mengangkat takbir, maka kan riwayat angkat takbir ini banyak jua lah. Ada nang mulai dari awal Allah, mulai a Allah langsung Allahu Akbarnya habis di sini ada. Ada jua ranai dahulu, angkat dahulu. Hanyar di sini Allahu Akbar di sini habisnya ada jua. Ada nang mulai awal ada jua. Nang Allahu Akbar bujur aja berataan. Ada haja dalilnya jua. Nah, nang mana nang pian nyaman gawi. Mana nang pian nyaman. Yang penting mengucap Allahu Akbar. Bila kada ba Allahu Akbar, berarti kada batakbiratul ihram. Kada sah sembahyangnya. Lalu ujar sidin, bila sudah engkau mengangkat takbir, fada' yaminaka ala shimalika. Letakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Ini kalah tahta surrat, tahta surratika, di atas pusat. Ini pusat, ini dada. Di atas pusat, di bawah dada. Lah, fauqa surah lah, di atas pusat, di bawah dada. Nah. Ya lah. Lalu ujar ahli hikmah, kenapa andakannya di tangah-tangah? Kada nang pas pusat, lah. Mun ada jua, ada jua mungkin lain, cuma di lain sini, kenapa ujar ahli hikmah nang kaya itu? Supaya ini mengandang. Mengandang, mengandang apa nang dikandang? Nih nah, hati jangan turun ke pusat, ke parut. Artinya waktu sambahyang jangan memikirakan perkara parut. Mangandang ngarannya, nang di parut jangan naik ke atas, nang di hati jangan turun ke parut. Mangandang ngarannya. Mangandang tangannya, nah ku, ini ku kita lilipatan kacak, tangan dua, ya lah, lilipatan kacak, dua nang ditinggal, dua nang ditinggal nih. Nih nang ku nih nah, lipatan nih nah. Tangan sorang dikacak, jangan tangan urang. Nah. Kada nang terlalu ke bawah, kada jua lah. Cuma nang ini nang disebutakan oleh Imam Ghazali. Padahal mun secara fikihnya, seandainya orang itu kada ba apa ngarannya, kada bakakacakan gin sah aja jua. Apalagi di Makkah tu lah, bisa melihat di Makkah tuh, nang suah bahaji nih, ada nang kaya ini aja tangan. Soalnya stroke. Cucuk aja bang, cucuk aja. Itu bang kata stroke ah kada, bisa bujur tuh. Bisa nang kaya ini nah, Allah Akbar. Nah jar. Ada surang kaya ini jua. Sakanya sur kada kawa maangkat sidin. Bah jar ngini jar kira buhan Hanafi ni jar. Hanafi napa jar sidin, aku tuh ai tanganku kada kawa bergerak. Wa idza raka'ta fada' yadaika ala rukbataihi wa farrij asabi'aka. Dan apabila ikam ruku, ujar sidin, letakkan dua tangan engkau di atas lutut ikam. Nah, artinya orang nang sembahyang itu takbir dahulu. Takbir. Ya lah, takbir lalu mengangkat, mengucap Allahu Akbar, mengangkat dua tangan. Napa nang kaya itu? Kenapa jadi mengucap Allahu Akbar? Apa sebabnya? Nah, di antaranya ujar ahli hikmah, di antara hikmah mengucap Allahu Akbar dan mengangkat dua tangan itu di antaranya ya tarhid dunya, supaya melepas lawan dunia. Tarhun itu kan melepas lah, melepas dunia. Artinya sudah Allahu Akbar itu, manakala Allahu Akbar, kan tangan gin kaya ini lah. Arti tangan kaya ini mun tantara tuh, angkat tangan jarnya. Nah, ya Allah, artinya ini menyerah nih, pasrah, malapas dunia. Orang kan tangan nang kaya ini tuh adalah orang tangan nang kaya ini kada kawa lagi bepipingkut. Kawa jar, nah jar lah, nah, ai, itu kada kaya itu, kada nang kaya ini, kaya ini ngarannya. Kenapa kaya ini? Artinya kita pasrah, taslim, malapas lawan dunia. Manakala sudah Allahu Akbar, Allah nang maha besar, berarti lain pada Allah tuh halus berataan. Napa haja dunianya, nah, apalah, hartanya, anak bini, halus berataan. Halus berataan. Kada mungkin kalau lah sesuatu nang halus mendinding lawan sesuatu nang ganal. Kada mungkin. Nang biasanya itu nang mendinding sesuatu nang halus itu sesuatu nang ganal. Nah, amun Allah nang maha besar, Allah nang maha agung, maha segalanya, harusnya segala sesuatu itu terdinding. Nah, nang maulah kita sesuatu nang halus mendinding lawan Allah itu kejahilan lawan dia yang ada di dalam diri kita. Nah, manakala Allahu Akbar tu jar ulama sudah lapas dah dunia. Nah, lapas dah dunia. Di antaranya kan hikmahnya kaya itu lah di dalam kitab Hasyiah Matari Adimyati ujar sidin, kenapa dimulai dengan zikir Allahu Akbar selain zikir daripada nang lainnya, supaya istihdarul musalli azamata man tahayya'a li khidmatih, supaya orang nang sembahyang ini menghadirakan kebesaran. Kebesaran siapa? Man, orang, man Allah, nang inya bersiap-siap menyembah, berkhidmat lawan sidin. Wal wuqufu baina yadaih, dan tunduk di hadapan Allah. Itu hikmahnya ujar sidin, liyumtali'a haibatun, supaya di hatinya ini nang dipenuhi dan ini haibah aja, kebesaran, keagungan Allah. Fahadara qalbuhu wa yakhsha'a wa la ya'bathu. Maka manakala sudah nang kaya itu, maka hatinya hadir. Maka manakala itu ibadahnya itu la ya'bathu, kada sia-sia. Itu kenapa kata ulama, kata ahli hikmah, dimulai takbirnya orang di dalam ibadah sembahyang itu Allahu Akbar. Takbiratul ihram tadi yaitu mengata Allahu Akbar tatkala mengatanya hati kita meletakkan niat tadi. Artinya manakala sudah Allahu Akbar, andak niat. Sengaja aku sembahyang fardu zuhur lah, aku sembahyang fardu zuhur, aku sembahyang fardu asar, aku sembahyang fardu maghrib. Jelasnya kita meletakkan niat di perantaraan kita mengata hamzah Allah dan ra akbar. Syarat-syarat takbiratul ihram. Pertama, mendatangkan sekalian huruf takbir dan berdiri jika kuasa. Artinya, ketika mengucap takbir, itu seberataan huruf disambat. Jangan pagat. Allah bar, ya lah. Nah, berarti ini kan ada sebagian huruf nang kada didengar, kada disambat. Jadi harus seberataan huruf didatangkan, artinya disebut, disambat, diucapakan, dan berdiri jika kuasa. Wabil khusus nang nyata di dalam sembahyang fardu atau sembahyang nang seumpama fardu, maka seandainya orang itu mampu berdiri, maka wajib di dalam keadaan berdiri mengatanya. Bujur-bujur dulu berdirinya. Syarat yang kedua, lafaz takbir dapat didengar olehnya. Lafaz takbir dapat didengar olehnya sendiri jika baik pendengaran dan tiada ada gemuruh. Kalimat takbir, lafaz takbir nang Allahu Akbar, itu wajib telinga kita mendengar. Mulai a hamzah Allah sampai ra akbar, wajib telinga kita mendengar. Kenapa? Karena takbiratul ihram termasuk daripada rukun qauli. Rukun nang berupa ucapan, nang apabila termasuk di dalam rukun qauli, telinga kita ni wajib mendengar. Takbiratul ihram wajib tu mendengar. Apalagi Fatihah wajib mendengar. Mulai bismillah tah sampai waladdallin wajib telinga mendengar. Jangan kalimut-kalimut haja tah. Kalimut-kalimut. Ini bubuhan dukun pembanyuan. Kalau ada mengantuk nih. Jangan karimut. Amin ja. Napa nang dibaca? Karimut-karimut muntung. Harus mendengar telinga kita bila rukun qauli. Takakajut ya. Jadi wajib telinga mendengar apabila di dalam keadaan normal. Kada bising, kada abut. Mun hari hujan labat, kada usah banyanyaring. Talinga jar wajib mandangar, jadi bahimat bakuciak supaya mandangar. Nah, ini nih sambil taguring mandangarakan, ya lah, ngalih sambil taguring nih. Lo lo kisah. Guru Haid nih. Sanadnya sampai lawan Guru Haid nih. Kisah urang mangaji, bila di pangajian mangantuk tarus. Bila nonton Piala Dunia, Argentina lawan Perancis kada mengantuk. Sampai beguyang lamari. Ada nang handak badiri. Iya, coba bila di pengajian lucu jua tu lah. Inya kaya itu, dasar kaya itu kalau dalam kitab tu lah, bilanya orang tu mengaji kah, menuntut ilmu, pengajian, mengaji Quran, sambahyang, pengantukan. Nah, syaitan nah membubui mata nah. Nah, hanya di Fatihah aja guru. Dah. Tapaimbai lawan Fatihah guru tapi jim. Jadi si bibi ini pengajian bibinian kisahnya tu lah. Jadi bibinian nih tulak pengajian. Untung jua pang hakun tulak leh, untung haja pang pulang. Cuma amaliyahnya tuh, amaliyahnya luput. Tulak pengajian. Rupanya di pengajian bini ini mangantuk tarus, nang binian nih. Bulik ka rumah. Bejamaah sambahyang lawan laki. Nah, sambahyang. Tuntung sambahyang. Bila tuntung sambahyang lawan laki nih. No jar, mancaluk ke salawar laki, ke tapih laki. No. Mancaluk ampun laki nih. No jar. Tiap kali sambahyang nih, jar nang laki, mun nang kaya ini tarus kada sanggup aku. Bila tuntung sambahyang kacak, tuntung sambahyang kacak. Ujar nang laki, umanya aku umpat batakun nah. Saminggu dah kaya ini tarus. Kumanya baganal nang tapih aku lah. Handak batakun, ikam ni mangaji di mana? Bila imbah sambahyang, hingga ampunku dikacak. Di mana ikam mangaji? Nah, jar nang bini abahnya, ulun ni kada sembarangan maamalakan. Oh, jar jua ya lah. Artinya nih lah, ulun ni mangaji. Nah, bekitab pulang han. Nang bekitab haja gin bisa salah. Apalagi sambil guring, sambil bekitaban. Nah, ulun ambilakan kitabnya nah. Nah, baca. Jar nang laki, ikam haja baca nah. Nah lah, ini bisa jua tuh membaca Melayu jua nang bini. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, bismillah jua ya lah. Nah, abahnya dangarakan lah. Ini supaya jangan menyalahkan gawian ulun lagi. Wih, nang laki nih. Disunatkan setelah selesai setiap kali sembahyang mengucup zakar. Astagfirullah, jar nang laki ini umanya. Ini zakar tuh, ya lah, ampun lakian tuh zakar ngarannya. Ulun ni abahnya ai jar, kada sanggup balum maamalakan nang kaya di kitab nih. Imbah sambahyang kucup, imbah sambahyang kucup kada sanggup balum. Ya cuma saat menggugurakan kewajiban barang kacak barang. Sini jar nang laki kitabnya sini. Ini dulu kitabnya. Nah, aku dangarakan, aku bacaakan nah. Ngini bacaannya bauntung ai lain mengucup zakar. Disunatkan setelah selesai setiap sembahyang mengucap zikir. Mun nang kaya ini jar nang laki babangkakan ampun kok. Tiap sembahyang kacak, sembahyang kacak. Nah, ini kajian mengantuk nih lah. Orang takunakan bujur. Pokoknya nang laki ini pamulaan merasakan jua kalau katutuhukan dikacak udah. Nah, salah baca aja. Orang mengucap, inya mengucup. Inya kada beberes kalah. Kada beberes gurah itu. Nang bini mengucup, mun mengucup nya kada purun balum. Jadi menggugurakan kewajiban kacak barang. Adakah bini di rumah kaya itu? Wah, ada salah baca itu. Yang potongan muha ni pina ranai-ranai aja lah. Ini besurung jua. Jadi tadilah wajib tadinya kita mendangar mulai a Allah sampai ra akbar. Semuaan mulai Allahu Akbar. Yang ketiga dengan lafaz Allahu Akbar. Jangan diganti-ganti lafaz jalalah Allah, akbarnya dengan kalimat akbar. Jangan diganti kalu ai tuhuk dar. Aku ni ja 20, 45 tahun dah sembahyang Allahu Akbar tarus. Rasa muyak jua ganti jar. Nah, jangan. Sama maknanya a'zam sama ai pada besar. Oh, kada. Meskipun sama semakna, cuma lapasnya berbeda, sebagian ulama memadahakan tetap kada boleh. Karena tadi kan apa? Sembahyang itu aqwalun wa af'alun mukhtassatun. Gawian, ucapan nang sudah dikhususakan. Jangan bemudel-mudel, mengganti-ganti. Apalagi pakai bahasa Indonesia. Ada berapa tahun nang lewat tu lah, Allahu Akbar tu digantinya Allah Maha Besar. Urang kita Indonesia, urang kita Indonesia, Allah Maha Besar, dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dalilnya ujarnya Tuhan tu mengerti haja. Mengerti haja bahasa kita nih, mengerti, bujur ya mengerti. Cuma di dalam perkara sembahyang ada gawian dan ucapan ataupun bacaan itu nang khusus, kada kawa diganti-ganti. Nah, amun badoa silahkan. Badoa ini sebenarnya mun kita kada mengerti bahasa Arab, bahasa Indonesia lebih baik. Paham? Panjang-panjang doa, tujuh pal doanya, katua ai. Takuni paham lah artinya, de jar. Nah, kenapa? Jadi baik nang jelas kita mengerti, baik nang kita mengerti itu doa tuh. Bapinta tuh, nyaman nang mengerti, sorang paham. Kalau pina badoa nang sorang kada mengerti tuh. Kalau pina kada sanggup. Jadi dengan lafaz Allahu Akbar. Itu kalau dalam bahasa anu, hanya hukumnya hukum tauqifi. Artinya hukum nang sudah dikhususakan. Memang nang kaya itu dah tata caranya. Yang keempat, mendahulukan lafaz Allah dan dari Akbar. Jangan dipaling-paling. Kalau handak Akbarullah kada boleh, kada tertib ngarannya. Harus mesti Allahu Akbar. Kada boleh dipaling. Akbarullah. Kada boleh dipaling. Yang kelima, dengan bahasa Arab. Nah, ya Allah. Dengan bahasa Arab. Kada jar. Wahini zamannya zaman demokrasi. Ya lah, zaman demokrasi. Artinya zaman toleransi, oh kada kawa. Ada bab per bab, bagian per bagian nang memang kada kawa boleh diubah-ubah. Kada boleh, memang dari sananya nang kaya itu, jangan diubah-ubah. Kada ada zaman demokrasi-demokrasinya. Mulai dahulu dah, mulai bahari memang Allahu Akbar lapasnya. Kada usah diganti-ganti, apalagi pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Arab jua gin. Nang kalimatnya itu selain Allahu Akbar itu ada khilafiyah ulama. Bahkan banyak anak-anak memadahkan batal. Kebanyakan nang memadahkan, nang mu'tamadnya dipadahkan batal sembahyangnya. Yang keenam, hamzah Allah dan ba akbar tidak dipanjangkan. Jangan dipanjangkan. Allahu Akbar. Kenapa kada boleh? Karena hamzah itu apabila dipanjangakan, otomatis ziyadatul hamzah. Menambah hamzah ngarannya. Bila menambah hamzah, hamzah itu di dalam ilmu bahasa Arab, ilmu tata bahasa, hamzah itu istifhamiyah. Pertanyaan. Jadi bila kita kepanjangan membaca hamzah, Allahu Akbar, itu bukannya artinya Allah Maha Besar maknanya. Justru itu batakun, bertanya, bujurkah Tuhan tu Maha Besar? Bujurkah Allah tu Maha Besar? Berarti kita itu dalam keragu-raguan. Nah, kada boleh, makanya kada boleh dipanjangkan a-nya. Atau banyak kepanjangan, Allahu Akbar, kada boleh jua. Menambah ngarannya. Nah, kada boleh jua dipanjangakan. Ba-nya jangan dipanjangakan, hamzahnya jangan dipanjangakan. Karena bila hamzah dipanjangakan tadi, maknanya istifham, batakun. Bujur kah Allah tu Maha Besar? Padahal kan di dalam kalimat Allah Akbar itu bukan jadi sebuah pertanyaan di situ. Itu ngarannya apa? Penetapan. Pian nang Maha Besar, Pian nang Maha Agung, Pian nang Maha segala-galanya, bukan kita malah di dalam pertanyaan. Apakah Pian Tuhan itu Maha Besar? Kada nang kaya itu. Yang ketujuh, ba akbar tidak ditasydidkan. Allahu Akbar atau Allahu Abbar. Kada boleh. Ini jarang pang lah. Nang biasanya nang tapanjangakan hamzah itu biasa, bisa mungkin ada sebagian. Amun ba batasydid ini jarang. Yang kedelapan, antara lapas Allah dan lapas akbar jangan ditambah waw. Baik itu wawnya nang sukun atau waw nang berbaris. Nah, bisa ini sebagian ada mungkin lah. Contohnya, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sama kajian. Kuduk bukah, mati salah aja lah ya. Ya. Bahari ada kampung itu ada. Hanyar belajar ajan lah. Lang, percaya dirinya bagus. Cuma orang percaya diri itu disesuaiakan lawan keadaan. Tampil jua ni gerehetai. Cuma mun ilmunya kada ada napa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, lamak orangnya. Hidup masih. Sekalinya pas kamatnya, langsung lawan kakamatnya apa? Kuduk bukah, mati salah aja. Apa orang kada mati salah lah. Jadi jangan ditambah waw. Allahu Akbar atau Allahu wa Akbar atau waw nang mati Allah, Allahu. Berarti kan mun ha itu panjang, kaidah di dalam tajwid, bila kaidah bilanya ha itu panjang berarti ada itu ziyadatul waw, batambah waw nang mati. Jangan, jangan jua. Kada boleh lah. Yang kesembilan, jangan ada dhamir munfasil di antara keduanya. Allah bamati nih. Hu Akbar. Allah. Berarti kan itu seolah-olah terputus lah, terputus Allah. Tadiam, hu Akbar. Berarti hu nang kedua itu ngarannya dhamir munfasil. Berarti batambah dhamir, tambah dhamir. Yang ke-10, sebelum lapas Allah jangan ditambah waw. Wallahu Akbar. Apalagi wallahi. Kalau wallahi itu qasam ngarannya, sumpah ngarannya. Di Jurumiyah tu lah, wa huruful qasmi, huruf qasam itu waw, ba, lawan ta. Wallahi, tallahi, billahi. Demi Allah maknanya tuh. Demi Allah. Wallah, itu buhan Arab lah bersumpah. Wallah, tallah, billah. Huruf qasam ngarannya. Bila barisnya wallahi, bila wallahu lain, bisa istifham, bila istinaf tu lah. Nah, cuma jangan ditambah jua waw. Wallahu Akbar kada boleh jua. Karena nang warid anin Nabi kada nang kaya itu. Yang ke-11, jangan berhenti yang panjang atau pendek antara keduanya. Panjang pendek ini, pendek itu dikatakan terhenti senapas. Allahu Akbar. Kan tamandak lah. Taputus tuh. Jadi antara lapas Allah lawan lapas Akbar jangan terputus. Apalagi putus nang panjang, nang pendek aja gin jangan. Allah. Bar. Maginnya ai tatinggal huruf tu lah, Akbar. Jadi jangan diputus, jangan diputus. Yang ke-12, masuk waktu sembahyang dan waktu menghadap kiblat. Pengataan kalimat Allahu Akbar itu ketika masuk sembahyang. Artinya memang handak melaksanakan sembahyang. Bila kada masuk sembahyang, kada disebut takbiratul ihram ngarannya. Dan dalam keadaan menghadap lawan kiblat, maarah ke kiblat tu lah. Jadi ada di dalam hadis qudsi, yang hadis qudsi itulah, jar Tuhan, "Kama la utalibu ibadata ghadin, la tutalibu rizqa ghadin." Ujar Tuhan, "Sebagaimana tidak aku tuntut ibadah esok hari, maka jangan engkau tuntut jua rezeki esok hari." Kita nih, ampun maaf lah, kita nih sembahyang Isuk zuhur, isuk lain zuhur deh, Jumat ya lah. Isuk Jumat leh. Wajib lah sembahyang isuk Jumat lah. Sembahyang isuk Jumat wajib lah. Isuk Jumat kalo, asar kan, misalnya asar, wajib lah isuk sembahyang asar. Isuk ada kalo waktu asar lah. Wajib lah isuk sembahyang asar. Ini jar di hadis qudsi lah, "Kama la utalibu ibadata ghadin, la tutalibu rizqa ghadin." Sebagaimana tidak aku tuntut kalian ibadah esok hari, maka jangan tuntut rezeki esok hari. Pikirakan nang hari ini. Pikirakan nang wayah ini. Isuk asar kalo. Ada kalo asar kalo isuk. Wajib lah, bayang lah. Wajib lah. Pina betuntukan. Wajib lah. Sembahyang asarnya wajib. Cuma kita nih lah, esok ada waktu asar, wajib lah sembahyang asar. Jar hadis qudsi tadi kan lah, sebagaimana tidak aku tuntut kalian ibadah esok hari, artinya ibadah esok itu belum wajib. Sampai gin belum. Nang juhur wajib itu manakala juhur sampai. Nang kita pikirakan ni ibadah nang wahini nah. Nah, kita ibadah nih nah. Kaya apa sakira nang kita ini setiap saat kawa baibadah. Nang isuk tu belum tentu lagi busiah mati malam ini. Cuma tetap asar isuk tetap wajib. Cuma bagi kitanya, munnya kada manamui kada wajib. Nah, sebagai itu jua jar sidin, jangan tuntut rezeki esok hari. Artinya di dalam baibadah itu kita ini telah sebagaimana Allah Akbar tadi, kita ini paribahasa itu pegawai, buruh, hamba, budak. Nang kita pikirakan tu kaya apa kita sakira baibadah lawan sidin. Jangan mikirakan upah tarus. Ya, ulun lah bagawi lawan Guru Ahid. Satiap hari Guru Ahid nang ulun takuni, berapa jar ulun upahnya? Wayah apa gajian? Satiap hari ngintu nang ditakuni. Mauk kalo lah. Mauk upah tarus. Jadi, ya Guru Ahid, kam kada usah mikirakan upah. Pikirakan gawian ikam tu babagus dahulu. Masalah upah tu bisa ya aku manggaji. Makanya ujar Tuhan di dalam kitab Taurat lah, kitab Taurat ada Allah menjelaskan, "Yabna Adam, li alaika faridatun, walaka alayya rizqun." Wahai ibnu Adam, wahai manusia, li alaika faridatun. Ikam tu ada tugas, ada kewajiban lawan aku. Ada tugas, ada kewajiban lawan aku. Walaka alayya rizqun. Rizki ikam tu jangan bisa ya aku maurusnya. Saya aku maurusnya. Cuma jangan salah paham jua nah. Timbul isuk kada bajualan lagi. Parai tarang bulan mang lah. Ya, jangan nih luput ngarannya. Parai, tarang aja bulan ya. Kada nang kaya itu. Artinya tugas kita lawan Tuhan nang menciptakan kita tu tunaiakan. Terus lah, sajam dah. Yang ke-13, mentakhirkan dari takbir imam kalau sembahyang berjamaah. Jangan badahulu pada imam. Kalau pina imam amuk, ujar imam, ikam kanang jadi imam aku kah? Pina handak badahulu pada imam. Bahkan di dalam kitab itu, apabila orang itu mendahului beberapa rukun daripada imamnya, batal sembahyangnya. Karena ini statusnya makmum. Jadi makmum tu jangan pina handak badahulu pada imam. Jangankan badahulu, maimbai imam ja gin jangan. Imam nah ruku, baimbai ruku lawan imam. Ih, sama kita mamai jar. Rasa harat deh lah. Jaka kawa mamai aku badahulu pada ikam nih jar. Kada mau nang kaya itu. Makmum tu di belakang, badudi. Tuntungakan tu imam ruku, hanyar ruku. Ini baimbai lawan imam. Ini ada jua lah, padahal apa ngarannya? Ada kalau di dalam tata cara nang berjamaah tu lah. Cuma sapalih ni ada jua nang hanyar imam baucap A, Allah jar imam, bangun jua dah. Padahal di kitab tu lah berimam dulu hanyar kita bangun. Ni misal lah, imam ni berdiri, handak rukuk, jar imam, Allahu Akbar. Hanyar barnya imam tu nah, hanyar kita turun. Ada ini, hanyar imam A, rukuk dah inya. Kadang kaya itu tu adab di dalam apa, baimaman. Ngini handak baimbai wan imam. Apalagi urang banyak, nah, urang banyak tuh. Apalagi ini waktu nang sujud, bangun, handak bangun nih. Tasasalah tadahulunya. Ini bilanya handak diucapakan langsung A. Ning si utuh ni kada kawa, kada kawa mendangar A. Ih, mulanya diberi kode tu hanyar jarang belum takatik kaya ini lagi nah langsung bangun. Kada kaya itu, tuntungakan bar imam dulu. Jadi imam, Allahu Akbar, hanyar surang bangun. Jangan badudulu pada imam. Ih, jar. Hai ini, kada harat imamnya jar lajuku. Jar imam, situ nang bungul. Makanya kada harat. Batata tu lah urang baimaman bajamaah tu batata. Jangan wani badudul pada imam. Kaya itu jua tu di rumah tangga tu lah. Imam laki, jangan mau bini nang kaya ini nah. Beh, pokoknya bilanya di kitab apa? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Lalaki itu pamimpin bibinian. Di atas, ya lamanya di atas lah. Bujur-bujur dah. Di atas kah, di bawah kah? Takakadang aja di bawah aja deh. Kada maksudnya tu lah. Di rumah tangga tuh. Pokoknya bila mau bini tu nang naraka, ketua ai. Bujuran. Kada kawa begerak udah itu ai. Datang di mana? Apalagi ujar nang laki nukar roko ya. Mana rokonya? Mana angsulannya? Mana ini? Tatak ngintu lah kalung kali. Ini takutan banar. Kada boleh, untung ai kita kada boleh. Kada boleh. Nah, udah di muka lawang. Tenang mana teh? Buset. Ya nang laki ini. Ini salah kana bini salah jua. Cuma saurang salah milih bini jua. Jaga bini pada saurang. Kada kawa bagarak. Kada kawa bagarak. Bini tu kada ngalih kada lah, handak surga tu lah. Nah, pokoknya bilanya lakinya rida, nang wajib digawi dah, surga dah. Bah, apa lagi? Nah, beliau ni nah, bisi surga dah. Luar biasa. Surga di rumah. Ulun ketenangannya aja mah hanyar. Ketenangannya, syukur jua tanang daripada baabutan di rumah. Mau manyamut Mainah ya lah. Tanang tuh di rumah. Surganya belum lagi. Kada kawa menampus. Ya Allah. Jadi sifatnya bibinian tu makmum, lalakian tu imam. Cuma nang ngaran jadi imam tu ngaratakan jua, urang jadi imam tu mesti pintar. Mesti pintar, cerdik. Ini wajar haja jua bini jadi imam. Jadi laki ya Allah. Aduh hai, sakit barangnya. Kada mau nang kaya itu. Bila kita jadi imam tu kita harus apa ngarannya? Seorang imam tu pemimpin, pertama kawa jadi pemimpin tadi apa? Nang kata-kata kalimat ilmu tadi. Lawan ilmu hidup. Lawan ilmu hidup, mau tu jadi pemimpin. Lawan ilmu hidup. Taulah jar hadis Nabi apa? Ayyuma mra'atin khadamat zaujaha sab'ata ayyamin ughliqat abwabun nar wa futihat abwabul jannah. Tadkhulu min ayyiha sya'at. Bibinian tu nah, bilanya bakti lawan laki, nang wajib digawi, biar nang wajib-wajibnya nang digawi. Kada bulih bibinian tu kisah nang apa? Apa? Mar'atus sholihah nih ya kalo, gurita ai. Puasa, mulai sakulah jar. Mulai sakulah bahari. Maamalakan puasa Senin Kamis. Puasa sunnah nih. Sudah balaki, nah nih, sudah balaki kada kawa lagi, kecuali laki maijinakan. Kecuali laki maijinakan, bila laki kada maijinakan, kada boleh manggawi nang sunnah. Jar nang laki, mamanya nih, aku ni bagawi nah, 2 bulan dah kada bulik. Sakali bulik puasa pulang nang bini, umah. Nah. Sakit kalo laki. 2 bulan kada sing bulikan. Sakali bulik, maaf abahnya lah, jar. Ulun puasa. Ujar, ganangan harat nang itu kalo. Baharat batanai itu pada puasa tuh. Bujuran nah. Kisah nang kada kawa, jar. Ulun puasa, jar. Dasar kada kawa jar mamanya nah, kada kawa. Lapangan becek. Amun lapangan becek kada kawa dikarasi am. Kawa ai kalu satumat jar. Kada kawa, kada kawa dikarasi. Bilanya mau, ayyuma imra'atin khadamat zaujaha, mau inya malayani lakinya, apa, ughliqat abwabun nar, pintu neraka tu ditutup, nang tujuh tu. Tujuh kalo pintu neraka tu lah, kaya ini kalo jar. Wa futihat abwabul jannah, surga tu kaya ini kalo. Kenapa jadi tujuh? Kenapa neraka, surga tu lapan, lapan tu kaya ini bahasa Arab tu lah, tujuh kaya ini. Artinya handak ka neraka ni nah, nyaman banar, tinggal babuat ja lagi pian. Nah, nyaman dibuat, handak surga nah basusup dahulu pian, hanyar masuk. Lapah artinya surga tu larang. Makanya kaya ini lapan. Nah, neraka tu tujuh kaya ini. Nyaman handak basusup. Nah, handak babuat tinggal luncat ja lagi. Amun kaya ini luncat tacucuk di burit pian. Bujuran nah. Iya kalo kaya ini nah. Tihang tu nah, contohakan nah. Nah, tihang. Tihang nah. Nah. Tihang kaya ini. Babuat ha pian. Nyaman. Cuba nang kaya ini. Luncat ja. Pacang tasusup, tacucuk di burit banar ai. Nang kaya ini kada kawa masuk kecuali basurusup. Artinya lapah dahulu. Larang surga tuh. Bakti lawan laki, nang gawi, nang wajib digawi, dah. Yes, the best, thank you. Jar guru Danau kah, guru Bakri kah? Yes, the best, thank you, dah. Apalah, aman. Nyaman kalo, kada ngalih. Amun lakian nih mencari nafkah nang halal, amah. Lapah kalo, tabanyak gawiannya, taribet. Singgang sabalah nah bahu laki lah. Nya bah qabiltu nikahaha tu lah. Kewajiban nang di wadah kuitan bini tu si laki manyandang. Nah, nah sabalah singgang. Kawa marataakan jar. Bujur kira kalau bini tambah singgang. Tambah lagi jar ya. Kayaknya nang kaya ini lah jalan. Itu tambah singgang katanya. Kata kawa barat tu lah. Sahabat jamaah tadi tu lah. Penjelasan berdiri bagi yang puasa, wallahu a'lam bissawab, minta halal, minta ridha, ampun maaf. Mudah-mudahan Allah Ta'ala ampuni.